warahmatullahi wabarakatuh, warga Jember dan sekitarnya. Kali ini kami dari SPL Audio membawa produk Futura dengan isi yang berbeda. SPL Audio tipe model PD1850 dan didrive oleh power CA300. Untuk top tetap seperti yang lalu, tetap memakai VRD 12 in kali 2. Oke, selamat menikmati dan selamat menikmati Kopi AJ Jember.